Samfélagið í stórri skuld, segir framkvæmdastjóri Geðhjálpar. Geðheilbrigðismál barna séu í algjörum ólestri. Hnífar hafa verið færðir í læstar hirslur í Húsasmiðjunni í varúðarskyni. Þrátt fyrir að ísætla ferðum á Breiðamerkurjökli hafa verið hætt fram til vetrar, fara fyrirtæki enn í slíkar ferðir á Kötlujökli. Til skoðunar að banna ísætla ferðir á sumrin. Áralöng vanræksla og skeytingarleysum öryggismál leiddu til dauða 72 þegar Grenfell-turninn í London brann fyrir 7 árum. Þetta megin niðurstaða skýrslu harmleikinn sem birt var í dag. Þriðjungur innflytjenda á Íslandi á erfitt með að finna starf í samræmi við menntun vegna tungumálaörðugleika og OECD telur nauðsynlegt að efla íslensku kennslu til að auka möguleika þeirra á vinnumarkaði. Íbúar í Neskaupstað búa við sprengi drunur næstum misserin en framkvæmdir við loka áfanga snjóflóðavarna eru hafnar. Hús eru vöktuð með skjálftamælum til að tryggja að þau skemmist ekki í látunum. Komiði sæl. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir úrræði fyrir börn í vanda hér á landi langt frá því að vera fullnægjandi. Stuðlar séu nánast eina úrræðið en þar eigi öllu saman. Þar séu börn með fíknivanda, geðheilbrigðisvanda, hegðunarvanda og jafnvel börn í gæsluvarðhaldi. Móðir pilt sem gengur með hníf á sér lýsti í fréttum í gær að hún hefði leitað hjálpar víða en allstaðar mætt lokuðum dyrum. Vopnaburður barna og aukið ofbeldi hefur verið mikið í umræðinni síðustu daga. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir að samfélagið allt þurfi að bregðast við. Stjórnmálamenn, þegar þeir tala innviði og innviðaskuldir, að þá eru þeir alltaf að tala brýr og einhverja byggingar, en gleyma því að þetta stóra innviðaskuldin, þetta hinn stóra mikla innviðaskuld, ekki jargongin sem við þurfum að gera. Stjórnvöld hafi brugðist fjölmörgum kynslóðum með vanfjármögnu við geðheilbrigðiskerfi. Hann vísar til skýrslu sem kom út fyrir 2 árum. Stúlkur sagðust, 27% af þeim voru ánægðar með sitt líf og 28% sögðust vera hamingjusamar og 2 árum áður var talan í 40% í báðum tilfellum. Hann segir að meira þurfi til en aukið fjármagn við að reyna að draga úr vopnaburði og ofbeldi líkt og stjórnvöld gerðu í vikunni. Taka þurfi utan málin heilt stætt og ekki síst bæta úrræði fyrir börn í vanda. En í dag það bara þannig að mjög mörg börn fá ekki og sérstaklega þau sem eru með flókin vanda og eru í erfiðri stöðu að þau fá ekki lausn og fá ekki hjálp. Hann segir stuðlar til dæmis ágætt úrræði en fái ekki að vera þar sem þeir eigi að vera. En því miður að þá bara því stuðlar reyna úrræði þeirra og þá eru þar eru öllu blanda saman börn, fíkn, geðheilbrigðisvandi, hegðunarvandi og síðan eru börnar í rauninni gæsluvarhaldi og þegar þetta kemur allt saman þá ekki gott, það segir sig sjálft. 16 ára piltur sem varð 17 ára stúlkuða bana á menningarnótt þekkti stúlkuna sem lifði árásina af. Rannsókn miðar vel að sögn lögreglum. Starfsfólk húsasmiðunar hefur orðið vart við að unglingar reynið að kaupa hnífa í versluninni og hefur fært þá í læstar hirslur. Grímur Grímsson yfirmaður miðlægra rannsóknardeildar lögreglu segir að meðal annars sé verið að skoða hugsanlegan ásetning. Hann staðfestir að tengsl hafi verið á milli árásarmannsins og ungmenni sem hann stakk og samkvæmt upplýsingum fréttastofu það stúlkan sem lifði árásin af. Rannsókn málsins miðar vel að sögn Gríms. Aðgerðahópur stjórnvalda vegna ofbeldismála ungmenna kom saman til fyrsta fundar í morgun þar sem markmiðið að draga úr ofbeldi og vopnaburði. Þó hefur húsasmiðjan ákveðið að færa alla hnífa í læstar hirslur vegna umræðu aukinn hnífaburð ungmenna, en þar hefur borið á að unglingar komi í verslunina í leitað hnífum. Eitthvað hérna hefur starfsfólk okkar allavega svona nota skynsemina undanfarna daga og hérna kannski tekið frekar eftir í ef að unglingar eru eitthvað í búðunum og það einmitt ástæðan fyrir að við höfum verið að fjarlæga svona kannski hættulegri hnífa og slíkt sem að við erum með hérna til sölu. Þá hafa öryggisverðir í Bíkó verið beðnir að fylgjast sérstaklega með hvort ungmenni sínir hnífum eða öðrum hættulegum verkfærum áhuga. Sömu tilmælum hefur verið beint til starfsfólks húsasmiðunar. Við erum svona beint þeim tilmælum til okkar starfsfólks að vera vakandi og nota læstar hislur þar sem þær eru til staðar, eins og til dæmis hérna á höfuðborgarsvæðinu.
að sita þá þessi kannski þessar hnífa og bit vopn kannski eða kunnu ekki kallað vopn en verkfæri sem eru kannski gætu heillað hugsanlega úlinga að taka þá til hliðar. Ferðamálastjóri segir til skoðunar hvort íshellaferði verði almennt ekki leyfðar á sumrin. Fyrirtæki sem fara með hópa í Íshella og Kötlujökli telja eðlismun á ferðum þangað og ferðum á Breiðamerkurjökul. Reynt ég að gera allt til að tryggja öryggi fólks. Eftir banaslysið á Breiðamerkurjökli hefur öllum íshellaferðum þar verið hætt. Öðru máli gegnir hér á Kötlujökli, en þar eru íshellaferðir enn í gangi og eru farnar allt árið kring. Í sól og blíðu á Kötlujökli í gær streymdu hópar fólks á jökulinn hver á fætur öðrum. Fyrirtæki sem selja ferðir þangað segi svörum til fréttastofu að aðstæður þar séu ekki þær sömu og á Breiðamerkurjökli. Þær séu metnar á hverjum degi með tilliti til öryggis. Þið eru nokkur fyrirtæki hérna sem eru að vinna saman á þessu svæði á jöklinn og er saman að krafta sína að útbúa þess að stíga, halda aðgengunum góðu og tryggja öryggismál sig í lagi. On a daily basis, we assess the glacier and the changes that are constantly happening. The changes may happen by the hours. That's why it's so important to be here on location with a team of guides. Við komum hérna og tökum niður stykki sem eru óörugg. Við færum til stíga inn á jöklinum til þess að passa að þeir fari sem lengst frá hættunni og við erum bara í þessu okkur einasta degi. Það eru 4 til 8 einstaklingar að vinna hérna á hverjum degi með að haka og færa brýr, útbúa þess að stíga og halda þeim góðum. Ef þú hefur komið inn í júní og varst svo að standa hérna núna, þá varst að koma á 2 mismunandi svæði. Hérna var stór bogi sem var hérna yfir öllu, hann farinn. Þegar að hann fór þá höfðum við ekki komið í rauninni nálægt honum í 8 mánuði. Það rosalega flottur og stór hellir þarna fyrir innan en við getum hreinlega ekki tryggt öryggi fólks þá einfaldlega sleppum við því. Við erum ekki að fara inn á svæði sem óörugg. Þið eruð með tilbúna öryggisáætlun ef eitthvað kemur upp á? Já, og svo sannarlega og störfum eftir henni. Hefurðu lent í því að einhver hafi slasast hérna á þínum vegum? Ekki með mér, nei. Við höfum ekki verið að lenda í fallslysum, við höfum ekki verið að lenda í brotum þar sem að fólk verður fyrir einhverju. Prófessor í jöklafræði líkti ferðum í íshella að sumri til við rússneska rúlettu. Það ætti við alla jökla landsins. Er alveg hægt að tryggja öryggi fólk svona að sumarlagi? Já, þetta hægt að gera þetta þannig að við erum aldrei að ganga undir einu sem að fara að brotna á hrynjun og fólk. Við erum ekki að láta fólk ganga á stöðum þar sem eitthvað hrynur undan þeim. En stendur til að banna eða hætta að veita leyfi til íshellaferða á sumrin? Það hefur engin ákvörðun verið tekin það að svo stöddu. Það bara verið að skoða þessi mál og öryggismálin almennt. Það búið að kalla eftir öryggisáætlun frá fyrirtæki sem að starfa þarna á þessu svæði. Þannig að við þurfum að fara yfir þær og sjá hvernig þessu vindur fram. Forsætisráðherra Bretlands Keir Starmer baðst í dag afsökunar fyrir hönd breska ríkisins á dauða 72 þegar Grenfell-turninn í London brann fyrir 7 árum. Í nýrri skýrslu sem birt var í dag skuldinni að mestu skellt á fyrirtæki sem framleiddu klæðningu fyrir bygginguna en einnig á stjórnvöld. So Mr. Speaker, I want to start with an apology on behalf of the British state to each and every one of you and indeed to all of the families affected by this tragedy. It should never have happened. En hvorki Starmer né Rishi Sunak sem líka baðst afsökunar í breska þinginu í dag voru forsætisráðherrar þegar Grenfell-turninn brann árið 2017 og 72 fórust. Það var David Cameron, ríkisstjórn hans í nýrri rannsóknarskýrslu, harlega gagnrýnd fyrir að hafa gert sér grein fyrir hættunni af eldfimum klæðningum sem notaðar voru á byggingunni en látið viðvaranir sem vindu meiru þjóta. We find that there was a failure on the part of the government and others to give proper consideration at an early stage to the dangers of using combustible materials in the walls of high-rise buildings. We discovered that there had been systematic dishonesty on the part of manufacturers
involving deliberate manipulation of the testing processes and calculated attempts to mislead purchasers into thinking that what were combustible materials complied with the provisions of the statutory guidance that advised against their use. Today marks the conclusion of a painful 6 years listening to the advice that contributed to the deaths of 54 adults and 18 children. They were our loved ones, our neighbours and our friends. The simple truth is that the deaths that occurred were all avoidable. Og við byggum ykkur velvinningar á að það vantaði textan í þessi frétt, en fyrst talaði þarna forsætisráðherra Bretlands sem bað þjóðina og allar fjölskyldur afsökunar á, og allar fjölskyldunar sem urðu fyrir þessum harmleik sem hefði aldrei átt að verða og hann segir sjálfur við komumst að því að yfirvöld og aðri brugðust þegar kom að því að taka tímanlega viðeigandi tillit til hættunar á því og nota eldfim efni í veggi háhýsa. Skýrsluhöfundur talaði einnig þarna líka að þeir hafi uppgötvað að framleiðendur beittu kerfisbundnum óheiðarleika við að hagræða efnisprófunum og reyndu markvist að afvegaleiða kaupendur til að halda að eldfim efni væri í samræmi við þær kröfur sem mæltu gegn notkun þeirra. Og þarna í lokin var það Málsvari fórnarlambanna sem sagði að dagurinn í dag markaði endi á 6 ára sársaukafullar áhernar á ráðgjöf sem leti til dauða 54 fullar en 18 barna þau voru ástvinur okkar, nágrannar okkar og vinir. Og það hefði verið hægt að koma hjá, komast hjá þessum dauðsföllum. Við höfum okkur velveringar aftur á því að textan vaknaði. En við snúum okkur þá að öðru. Félagsmálaráðherra segir nauðsynlegt að efla íslensku nám fyrir innflytjendur til að auka möguleika þeirra á vinnumarkaði. Þriðjungur innflytjenda og í erfiðleikum með að finna starf í samræmi við menntun. Fulltrúar OECD kynntu í dag nýja úttekt um stöðu innflytjenda á Íslandi. Úttektin er hluti að vinnu stjórnvalda við stefnumótun í málaflokknum. Innflytjendum hefur fjölgað hlutfallslega mest á Íslandi af öllum OECD ríkjum á undanförnum árum. Árið 2010 voru innflytjendur 21.000. Þeir voru 39.000 árið 2017 og 64.000 í byrjun þessa árs. Í úttekt OECD kemur fram að rúmlega helmingur vilji setja stað á Íslandi og búa hér til frambúðar. Atvinnu þáttaka innflytjenda hér á landi er svo hæsta innan OECD eða 83%. Þriðjungur á hins vegar í erfileikum með að finna starf í samræmi við menntun vegna skorts á íslensku kunnáttu. OECD telur mikilvægt að stjórnvöld bætur þessu með því að efla íslensku kennslu fyrir innflytjendur og börn þeirra. Það er ein áskorun sem virðist vera alltaf líkjandi í úttektinni og það er í raun bara tungumálafærni innflytjenda og við sjáum það að hún er hvergi lægri innan OECD en á Íslandi og 18% innflytjenda á landinu telja sig að hafa góða færni í tungumálinu samanborið við 60% af meðaltali innan OECD. Þetta hafi einnig áhrif á börn innflytjenda í skólum. Helmingu þeirra á erfitt með að túlka og skilja einfaldan text á íslensku. Og það þarf að bæta fjármagni inn í íslensku kennslu, það þarf líka að skoða leiðir til þess að fólk geti stundað íslensku nám á vinnutíma, þannig að það þurfi ekki að gera það eftir að það kemur heim þreytt á kvöldin, þarf frekar betra sé að nota tíma til að sinna börnunum sínum og annars slíkt, þannig að klárlega þarf að gera það. Guðmundur hyggst leggja fram þingsályktunartillögu á Alþingi í nóvember stefnu og framkvæmdaráætlun í málefnum innflytjenda og verður það í fyrsta sinn sem slík stefna er lögð fram. Yfirhagfræðingur hjá OECD segir að íslensk stjórnvöld þurfi að fylgjast betur með þessum málaflokki. It's surprising to see how poor the data is and how often they often lag behind several years. So the data infrastructure needs to adapt to the fact that Iceland is becoming a country of immigration. Framkvæmdir eru hafnar við síðasta áfanga snjóflóðavarna í Neskaupstað. Íbúar þurfa að búa við reglulegar sprengingar næstu misserin en það þarf mikið grjót í garða og keilur. Í Neskaupstað hafa verið reistar miklar snjóflóðavarnir ofan við bæinn og var ákveðið að flýta framkvæmdum við fjórða áfanga eftir að snjóflóð féllu á húsi í bænum í mars í fyrra. Nú eru verktakar héraðsverk sem ættir í bæinn og í morgun var verið að undirbúa sprengingu ofan við Drangaskilsgarð til að losa efni í framkvæmdina. Holurnar eru hreinsaðar með sögu áður en sprengi efninu komið fyrir. Það gerir sjálfur sprengi stjórinn en það þykir virðulegt embætti að tryggja að fyllsta öryggis sé gert. Hér eru við að bora 6 metra holur og það er að fara í það svona 15 kg sprengi efni hverja holu. Og við notum hér dýnamít ef það er vatn í holunum en annars notum við ammoníum nítrat
En við erum með 60 holur yfirleitt í einu, svona passlegu dagskamtur. Við erum búin að tímaraða holunum og það springur ein hola í einu. Og þetta verður mjög vægt og þægilegt en klöppin lyftist hérna upp 3 metra kannski. Það verður náttúrulega heilmikið ónæði að þessu meðan að á framkvæmdum stendur og við þurfum að sprengja hérna töluvert mikið magna efni til að nýta í varnirnar. Og náttúrulega mikilvægt að fólk haldi sig fjarri, við gefum hljóðmerki og svona rýmum svæðið og þetta er hættulegt. Við náttúrulega þurfum að halda okkur inn ákveðna marka í titring í sambandi við sprengingarnar og við setjum upp mæla sem að mæla hristingin á húsunum sem eru næst sprengingunni og lesum að þeim og pössum okkur að halda okkur inn á allra marka sem að þarf að gera. Verkið á að kosta 3,2 miljarða, varnargarðurinn verður yfir 800 metra langur og ofan hans keilur. Byrjað verður á keilum fyrir ofan Starmýri þar sem flóðin féllu í fyrra. Þegar að við erum búin að setja upp fyrstu keilurnar að þá fara þær í sjálfum sér að virka strax en í sjálfum sér verður þetta náttúrulega ekki komið í fullkomna virkni fyrir en að framkvæmdum er lokið sem er árið 2029. Kristín Hermannsdóttir, það eru gula veður viðvaranir við já. Hvar helst? Já, það kemur næsta lagð, kemur upp að landinu með nokkrum hvelli í nótt og það mun rigna allt norðan og vestan og sunnanvert landið í nótt og fram eftir deg og morgun. En svo í fyrramálið þá verður komnar gula viðvaranir út af vindi á hálendinu og norðanverðurlandinu og vestfjörðum. Eins og það fylgist vel með því, en hvað viltu segja okkur með mengun af gosinu? Hvert liggur hún núna? Mengunin hún fer undan vindi þannig að hún að færast í norður og norðaustur átt og fer yfir mest allt vestanvert landið á morgun og einnig yfir höfuborgarsvæðið, norðurland, vestra og norðurland, eystra. Þannig að hennar gæti orðið vart allvíða á morgun. En nú fór að rigna mjög mikið. Hefur það einhver áhrif á það? Minkar það gosmengunina? Ekki beint. Þetta breytist yfir í aðrar agnir SO4 sem að við finnum líka fyrir. Þannig að okkur líður eins og við fáum eitthvað súrt í augun eða súrt að anda að okkur. Þannig að mengunin hún hverfur ekki með rigningunni. Kristín Hermannsdóttir, þú ferð betur yfir veðurhorfur að loknum íþróttum á eftir. Takk fyrir þetta. Nú vegir og brýr skemmdust og vatn flæddi inn á nokkur heimili og yfir tjaldsvæði í Þelamörku suður Noregi í nótt. Þar var úrhellisrigning, ár flæddi yfir bakka sína og fráveitukerfi yfirfylltust. Ekki hefur verið tilkynnt neinslys en yfirvöld hafa fengið fjölda tilkynninga tjón. Sumstaðar flæddi inn í kjallara og bílar skemmdust. Á nokkrum heimilum var fólk innlyksa fram eftir degi vegna flóðana og íbúum á þessum slóðum var ráðlagt að vinna heima í dag, ættu þeir þess kost. Langir vegakaflar á Suðvesturlandi og Vestfjörðum er í slæmu ástandi. Unnið að viðgerðum á Vestfjörðavegi Dali en hann hefur verið án bundins slitlags síðan í vor. Starfsfólk vegagerðarinnar vinnur nú að því að laga þessa kafla sem eru búin að vera malarvegi síðan í vor. Sementsblandað burðarlag á að þola þungaflutningana sem þurfa að fara hér um. Hérna verið að sementsfesta hérna veginn. Það er að segja að blanda svona ákveðnu magna sementi í hérna burðalag vegarins til þess að auka styrkin. Sementið á að styrkja burðin í veginum svo hann þoli umferð og þungaflutninga til og frá Vestfjörðum. Þegar vinnu líkur verði búið að laga verstu kaflana í bili. Við ætlum að nota vetur núna er að kortleggja það sem er þá verst á þessum köflum sem eftir eru og við ætlum að reyna að undirbúa það vel þannig að við séum tilbúin að fara af stað kannski snemma næsta vor en þetta er náttúrulega frekar mikið þúst fjárveitingum háð, hvað að fá miklu peninga, hvað við getum gert mikið sko í rauninni. Vestfjarðavegur Dali og sunnanverða Vestfirði er meðal þeirra sem þarf að huga að. Vegir á sunnanverðu Snæfellsnesi eru mjóir og ósléttir og burðurinn er farinn. Þannig þúst þetta er kannski þeir staðir sem hefur kannski svona mestar áhyggjur af því að veginn hrynji sko. En ef að við náum að halda þúst holumyndun kannski í lágmarki þá þúst getum við kannski náð að halda þessu fram á næsta vor. En það sem er náttúrulega mesta hættan er hvað gerist þegar frostur í jörðu. Kaflarnir sem eru slæmir núna eru ekki endilega þeir sem verða verstir næsta vor. Birgitta segir ástandið einna verst á vestursvæði. Ég get nokkuð fullir það aldrei sko að það er svona með því versta móti. Það er náttúrulega mjög slæmir þúst kaflar á öðrum svæðum en það er kannski svolítið mikið og langir vegkaflar sem eru á kritískum stað hérna á þessu svæði.
Í Dölunum hefur þurft að sæta færis og fara í framkvæmdir þegar veður leyfir, en eru alltaf 10 dagar að vinnu eftir. Næst þetta fyrir haustið? Krossleggjum fingur og vonaði besta bara. Og Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að tala búvörulög og umdeildar breytingar á þeim. Eins og framkom í fréttum í dag, þá hefur Kaupfélag Skagfirðinga keypt meiri hluta í kjarnafæði norðlenska og gerir það í skjóli laga sem voru samþykkt í vor sem eiga að leiða fram hagræðingu en samkeppniseftirliti og fleiri telja ávísun á verðhækkanir og jafnvel einokun. Sem að ræða við Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur matvælaráðherra þetta og líklega lagareldi líka. Og svo ætlum við að drekka morgunkaffi með safnstjóra Gerðarsafns sem 30 ára um þessar mundir. Missum ekki því. Takk fyrir það, Bergsteinn. Og nú ætlum við að sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér íþróttir í kvöld. Valur og Breiðablik spila bæði í dag í fyrstu umferð meistaradeildar kvenna í fótbolta. Blikar taka á móti FC Minsk frá Belarús en Valskonur unnu stórsigur á Ljúboden frá Norður Makedóníu. Við kíkjum á karlalandsliði í fótbolta sem að undirbúa sig fyrir 2 fyrstu leikina í nýrri þjóðadeild og metaregna á Ólympíumóti fatlaðra og hnefaleikabardagi sem beðið hafði verið eftir í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Þá ætlum við að renna yfir helstu atriði fréttatímans. Samfélagið í stórri skuld, segir framkvæmdastjóri Geðhjálpar, geðheilbrigðismál barna séu algjörum ólestri. Hnífar hafa verið færðir í læstar hirslur í húsasmiðjunni í varúðarskyni. Þrátt fyrir að ísællaferðum á Breiðamerkurjökli hafi verið hætt fram til vetrar fara fyrirtæki enn í slíkar ferðir á Kötlujökli. Til skoðunar að banna ísællaferðir á sumrin. Áralöng vanræksla og skeytingarleysum öryggismál leiddi til dauða 72 þegar Grenfell-turninn í London brann fyrir 7 árum. Þetta megin niðurstaða skýrslu harmleikinn sem birt var í dag. Þriðjungur innflytjenda á Íslandi á erfitt með að finna starf í samræmi við menntun vegna tungumálaörðugleika. OECD telur nauðsynlegt að efla íslensku kennslu til að auka möguleika þeirra á vinnumarkaði. Íbúar í Neskaupstað búa við sprengi drunu næstu misserinn en framkvæmdir við loka áfanga snjóflóðavarna eru hafnar. Hús eru vöktuð með skjálftamælum til að tryggja að þau skemmist ekki í látanum. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri og Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. Svo líka hægt að senda fréttastofinni ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verðið sæl. Á RÚF í